Saya akan coba buka laptop Acer E5475G ini. Di bawah ada baut 1, 2, 3 dan satu lagi di atas. Nah, kita akan coba buka mulai dari atas yang bekas segel. Sebenarnya sih untuk laptop ini saya beli garansinya garansi toko ya. Jadi segelnya ada 3. Segel di atas ada 2, kemudian segel yang di untuk menutup RAM dan harddisk ada 1 segel. Nah, ini sudah saya konsultasikan dengan tokonya. Kalau yang laptop yang mau dibuka segelnya di bagian RAM ternyata tidak apa-apa, nggak masalah. Yang penting masih ada 2 segel di atas. Nah, sekarang sudah saya buka untuk 4 baut pengunci tutup RAM. Ada 4 baut yang sudah saya buka. Untuk membukanya yaitu dengan cara ditekan, nanti ditekan dari atas. Nah, begini sudah terbuka. Di sini ada 2 slot RAM, atas sama bawah. Kemudian ada harddisk. Nah, untuk memasang RAM yang baru, kita harus melihat RAM tersebut jenisnya sama atau tidak. Nah, sebelum membeli harus melihat dulu kecepatan dan juga jenis RAM-nya. Nah, ini jenis tipe RAM DDR4 ya. Nah, kita akan coba copot RAM yang bawaan dengan cara menekan ya. Nah, sudah terlepas. Nah, ini RAM bawaan kita samakan dulu ya, ternyata sama. Sekarang kita buka dulu untuk RAM yang akan kita pasang. Ini RAM-nya jenis Vigen Platinum ya, DDR4 dengan kecepatan 2400. Nah, ini di sini saya lihat di RAM bawaan itu kecepatannya hanya 2133. Jadi nanti kemungkinan RAM yang saya beli ini kecepatannya akan turun menyesuaikan dengan kecepatan RAM bawaan. Jadi ketika kita memasang RAM, jika kecepatannya tidak sama, dia akan mengikuti RAM yang terendah. Nah, ini kita lepas dulu. Untuk tempatnya agak susah sih, karena pengaitnya memang kencang. Nah, sudah terbuka. Sekarang kita pasang untuk RAM yang 8 GB. Kita pasang di slot bawah dengan cara menekan nanti sampai berbunyi klik. Nah, sudah terpasang. Kemudian kita pasang juga untuk RAM bawaannya biar kecepatannya nanti menjadi 10 GB kapasitasnya ya. Nah, sudah terpasang. Sekarang kita tutup. Kita akan tes kecepatan dan kapasitas RAM tersebut sudah bertambah atau belum. Untuk hasilnya bisa dilihat melalui text manager dengan menekan tombol kontrol Alt Del. Nah, sudah terbuka text manajernya. Nah, di sini ada performance, bisa diklik. Untuk memorinya kita lihat di sini, untuk memorinya yang sudah digunakan 2 GB, yang masih dapat digunakan 7,8 GB. Nah, untuk kecepatannya ini bisa kita lihat 2133 ya. Kemudian total RAM-nya ada 10 GB. Demikian video tutorialnya, selamat mencoba dan terima kasih.